Malawi Today. Monga timakambira nthawi zonse kumpempha Mulungu kunena kuti azipitirizabe kumudalitsa namadingo pa ntchito yomwe akugwira. Pali gulu la anthu omwe nsapato sadavaleko kapena kukhala nayo yomati iyi ndi yanga. Ena mwa anthu amenewa ndi ana apasukulu ya wataka. Ena amafika ndi 2 standard 7 osavala nsapato. Amwayi amavala ma Crocs kapena kuti magwaladi aja amakhala a plastic. Mwa ana 1900 ana omwe ine ndidawaonako ndi nsapato yeniyeni sadadutse 30. Ena onsewo basi barefoot kapena kuti silipasi za plastiki. Mukanema wanga woyamba okamba za sukulu ya wataka ndidakambaponso za vuto limeneli, ndipo posakhalitsa ndidalandira foni kuchoka kwa bungwe lotchedwa Youth with a Mission lomwe likulu lawo lili ku America koma iwo ali ku Blantyre ku Malawi. Bungweli limalandira nsapato kuchoka maiko akunja ndipo limagawa pogwira ntchito zachifundo. Iwo adafunitsitsa atatipeza kwa wataka koma kambaka kusowa mafuta kuti abwere zinkawavutirapo. Ife tidalowererapo. Adapezera mafuta nkuwatumizira, ndipo posakhalitsa iwo adatulukira ndi chigali moto chawo chomwe ana atachiona nkuzindikira kuti chanyamula nsapato. Anawa adali okondwa zedi. Chidachoka mu mzinda wa Blantyre kudzafika m'mudzi wa wataka ndi nsapato zokwanira mwana aliyense. Choyambirira timazika nsapatozi ziwiriziwiri ma pairs bwinobwino nde adzilowa kalasi by kalasi asankhe yakumtima kwake mwanayo, ikamukwana adzipita. Ntchito imeneyi ndi ntchito ya tsiku lonse mukukhuthula matumba after matumba amwene. Mulungu ndi wabwinodi. After ntchitoyi ndimangoti nkati ndizungulire uku uyo wavala nsapato yeniyene amwene mapazi aja asowano ndikatelo wina uyo tili mkati mwa chimwemwe kuti talandira nsapato tangomva kuti panja pabwera alendo. Nditere G-Wagon amwene yeniyenitu kwa wataka. Ine kufika uyu wavala magalasi akudai ndi mwini wake wachokweracho akuti dzina lake Hilton Eneya Banda ndipo mnzakeyo ndiyesa ndi lawyer. Komatu iyeyu anabwera kuti adzakhulupirire za nkhani zimene wakhala akuziona pamasamba mchezo kuti tikumanga bloko. Atayendera bloko lathu wasilira zedi ndipo pochoka wasiya 10 miliyoni kwacha. 10 miliyoni kwacha osati kwa inetu paja Malawi. Wasiya ndithu m'manja mwa sukulu komiti kuti iwowo athandizike ponjezera kalasi pamene ife tikhale tikumalizitsa kumanga administration block. Pa 19 Juni kumudzi kuno zinthu zifika pa mponda chimera amwene. Titatha kulandira nsapato tangona genge chi stage amwene ndi zida amwene ngati ndikulota ku mega festival chani. Kuno kumudzi sikudabwerepo oyimba chiyambireni mudziwu nde ataona zida ndi nsanja za professional. Midzi yonse yozungulira kuno yatisirira ndipo nayonso ikhale ili kuno lachinayi kudzavina amwene kusangalala kuti tsopano bloko lathu latha. Komatu nonse mukuyitanidwa akumangochi, Liwonde, Zomba, Ntaja, Nsanama, Balaka ngakhale aku Blantyre. Inunso mumalipira kwambiri mashow pano mutha kubwera kudzaonera yaulere kwathu kuno kwa wataka. Group Village Headman Kambolaje TM Lomba mboma la Machinga nsewu wopita ku Ntaja amwene. Zida komanso chi stage mbambande tikukambachi ndi chanzanga Tonderai Jai Banda ndi kampani yawo ija amati Entertainers Promotions ya ku Blantyre amwene anthu amadzipereka kuchoka ku Blantyre ndi stage yonse zida zambirimbiri usiku wa lero lachinayi pa 19 June kuno kwa wataka kuchema kwambiri. Komanso bandi yanga ija imachaja 10 miliyoni kuti iyimbe idzayimba ulere kunoko nde ikamati 4 o'clock show yayamba. Show idzayamba ndi oyimbako kuno kumudzi kuno
achina Manlord amwene ena akunsanama osamuyiwala DJ wamudzi DJ Aha amwene komatu nthawi ikamati 8 koloko madzulo ndiye kuti General Dogo amwene kukwera pa stage 8 koloko mpaka 10 koloko kuvinitsa anthu kenako basi tu dzikomedzerani dzimatha. Munali ndine mkonzi komanso mulutsi wa nkhani za bloko ya kwa Awataka ine Katswiri.